I awo, Cadochi Kock ku deporte. E futbolista brasileño Adriano ta den noticia un biaha mas. E ex internacional di 32 aña ta wordo acusa di ta meti den baho mundo. Adriano no ta deteni pero a kita su paspoort asina cu e no por bandona Brasil mientras cu e investigacion. Y si Adriano wordo haña culpabel, E lo tin ku sinta kastigu mínimo di diesinku aña. Awor ta kon a tin un futbòl ei den nan? Asina bo wak. Dianan dieskuater, diesinku i dieseis di novèmber lo tin evento di motorsport, karting kombiná ku drifting. E biaha aki lo kore anochi tambe. Sábado diesinku novèmber nos ta bai tin fun ku ta biniendo ku un tremendo drift show pa nos i tambe ta bai tin e pro kartersnan ku ta kuminsá kore i tambe lo ta habrí pa públiko kore. E hendenan ku ta biniendo djafor lo ta siguiente, nos tin hendenan di Venezuela, nos tin un grupo basta grandi di Venezuela, nos tin un grupo nèchi tambe di Merka ku ta biniendo, nos tin Kòrsou ku ta biniendo, nos tin Sint Maarten ku tambe ta konfirmá. Nos a kabi tende ku un par di hende di Jamaica tambe ke join den e tou. I poko poko dia ku ta yegando mas serka nos ta mirando ku e akohida ta biniendo birando mas grandi. Djasabra dieseis novèmber nos ta bai tin e final racesnan. Nos ta bai tin ongeveer un dieseis drifters ku lo subi pista anto a duna un show tremendo. I tambe nos ta bai tin e Bike and Car Show. Pa loke ta trata e karera aki di e fin di siman, aki dos siman mihor dicho, ta nos bai tin un bishita hopi grandi pa e mundu di motorsport karting ku ta Hulanda ku lo bin hasi e herkeuring di e pista atrobe. Esei ta bai signifiká ku atrobe nos lo por bai tin nos famosonan Point Series. Tambe esaki ta ku tur koredor ora kore un Point Series tin un seguro su tras. E otro banda tambe ta ku bishita di Hulanda ku ta knaf, tambe lo bai tei Peter de Bruin ku ta un un tuner world champion hopi renombrá den e mundu di karting, tambe lo bin duna su aporte na e pista huntu ku e keuring i tambe na e pilotonan pa duna nan un briefing mas over di e karera. Ta bin instalando tribunes di diferente comerciantenan cu ta yudando nos cu esaki pa asina e toeschouwersnan por wak miho kico ta pasando. Tambe nos ta bezig cu un comerciante cu ta desea di bay buta un led screen riba pista pa e por haciele un un evento mas sensacional pa e toeschouwersnan. Manera cu awor a informa e entrada ta completamente gratis.